A'hneiv oc, duqv zorqv yie yietc zungv mbuo nyei guanh oc. Ih muonz mbuo nyei guanh za'gengh nzoih gorx, laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor mbuo nyei guanh yaac nzoih, ih muonz aengx laengz zingh maaih yietc doic mienh siang gau daaih caux mbuo. A'hneiv zieqv meih mbuo i hmuangv oc, laengz zingh. Laengz zingh ndau wuov ih muonz mbuo maaih Zanc Gih gorx caux ndau wuov Muoc Nqenx mbuo daaih caux jienv mbuo, juangc jienv mbuo jiu tong, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh goux ninh mbuo, Tin-Hungh dorh ninh mbuo hnangv haaix nor bieqc daaih juangc jienv. Tov zorqv yie juix baengh orn taux yietc zungv mienh muoz-doic yiem Facebook fai yiem YouTube, aengx yiem camv norm dorngx camv norm guoqv mienh lunx. Laengz zingh haic, a'hneiv duqv bun meih mbuo hitv norm ziangh hoc oc. Laengz zingh haic. Ndau wuov tov Tin-Hungh ceix fuqv. Fin-saeng mbuo aac, gorngv deix waac oc, zipv deix mienh muoz-doic. Laengz zingh camv. A'hneiv oc, a'hneiv duqv buangh mienh muoz mbuo yietc zungv, yaac duqv buangh ndau wuov i dauh fun bieqc daaih naaiv dienx taaih ih muonz hnangv jienv oix muangx mbuo zingh ginx haic lorqc. Zuov duqv ih norm leiz-baaix haiz duqv mbuo mbuox haiz daaih taux nor zuov duqv ih norm leiz-baaix hnangv dangh nor duqv haiz. Se laengz zingh oc, bun dieh daaih gorngv deix. Laengz zingh Tin-Hungh yaac zorqv yie ziex dauh fin-saeng youz mbuo, caux fin-saeng nziex mbuo fai muoc mbuo, zorqv yie fin-saeng fuqv oc. A'louc duqv buatc fin-saeng yaac a'louc duqv haiz muangx fin-saeng nyei tamv nyei. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv oc. Jeiv nyei zorqv yie naaiv Zanc Gih youz caux Muoc Nqenx oc. Ih muonz naaiv duqv buangh meih mbuo yiem naaiv dienx taaih, duqv haiz meih mbuo nyei nzung yaac duqv muangx meih mbuo nyei nzung mi'aqv. Ih muonz cingx daaih duqv buangh meih mbuo yiem naaiv. Liuz tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo ih muonz maaih norm ziangh hoc longx haic, mbuo lomh nzoih juangc jienv jiu tong. Yie naaic meih dau, meih naaic yie dau, mbuo lomh nzoih juangc jienv hnamv Ziouv camv faaux orqc. Zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic oc, dongh liouh hnyouv muangx jienv dienx taaih nyei mienh. Laengz jeiv nyei zorqv yie wuov Zanc Gih gorx caux Muoc Nqenx juangc yiem yietc norm deic-bung nyei, mv baac nor wuov Zanc Gih gorx nor duqv buangh mi'aqv, mv baac Muoc Nqenx nor mv gaengh duqv buangh. Mv baac buatc mbuo baaux nzung ceng Ziouv longx nyei, laengz zingh Ziouv. A'hneiv duqv buangh oc. Yie mbuo zorqv yie yietc zungv hnangv se gorngv nor, ih hnoi mbuo nyei guanh yiem nzoih nyei, a'hneiv haic liuz aengx ih hnoi mbuo aengx lengc jeiv nyei maaih dauh gorx caux maaih dauh muoc caux mbuo yiem naaiv. A'hneiv haic aengx zuov jienv muangx mbuo nyei cing-ginx ih hnoi oc. Laengz zingh oc. A'hneiv zorqv yie mbuo nyei guanh yiem naaiv. Laengz zingh haic Ziouv duqv zuov jienv yietc norm leiz-baaix jiex daaih, ih hnoi mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv. Aengx zorqv yie taux gorqv-gih mbuo i hmuangv caux yietc zungv mienh muoz-doic mangc jienv dienx daaih. Gengh laengz zingh haic Ziouv, ih muonz mbuo aengx duqv buangh doic oc. Laengz zingh Ziouv. Aamen. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh yietc zungv mbuo nyei guanh aengx taux ndau wuov gorqv-gih caux Muoc Nqenx. Gaengh haiz Muoc Nqenx gorngv deix niaa, mbuo gaengh haiz Muoc Nqenx nyei sin qiex oc. Muoc Nqenx aah, gorngv deix waac, meih yiem haaix duqv mbu'ziex hnyangx, mbuo hnyouv mbopv mbopv nyei, maaih camv mienh oix muangx haic oc. Laengz zingh. A'hneiv duqv buangh yietc zungv mbuo yiem naaiv dienx taaih oc. Duqv buatc mienh muoz mbuo yiem dienx taaih gengh a'hneiv nyei ceng Ziouv, baaux nzung fai ziex nyungc nyei. A'hneiv duqv buangh. Yie heuc Nqenx nor, duqv 21 hnyangx. Laengz zingh oc. Ndau wuov mbuo, ninh mbuo liouh jienv gaengh gorngv liuz, gorngv liuz dangh ninh mbuo, mbuo oix zuqc zuov jienv hnyouv za'gengh mbopv, yie ganh yaac zuqc mbopv nyei, oix muangx jienv hiuv duqv Tin-Hungh naaiv haaix norm goux ninh mbuo nyei hmuangv doic, naaiv haaix norm bun ninh mbuo maaih doic ndongc laaih norm. Hnangv naaiv laengz zingh mbuo jangx jienv laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo nyei nyungc-nyungc, yietc nyungc mbuo zoux daaih fu-sux Tin-Hungh, mbuo oix longc Tin-Hungh dorh, Tin-Hungh goux mbuo nyei. Hnangv naaiv nor, jiez gorn nor, yaac tov dorh naaiv oc, tengx mbuo daux gaux, tov Tin-Hungh dorh mbuo nyei ziangh hoc, tov Tin-Hungh beu goux jienv mbuo nyei qangx, mbuo nyei internet fai mbuo nyei waac gorngv. Tov dorh naaiv oc, laengz zingh. Laengz zingh oc. Mbuo hnangv naaic mbuo lomh nzoih daux gaux oc, lomh nzoih zuangx jienv hnyouv. Ziouv aac, Ziouv, meih dongh yietc liuz yie mbuo nyei Ziouv, laengz zingh haic meih. Ih hnoi mbuo gapv zunv daaih buangh dorngx yiem naaiv dienx taaih. Tov Ziouv meih ganh caux yie mbuo dongh yiem, ih hnoi meih bun gorngv mbuo zoux haaix nyungc, gorngv haaix nyungc, tov Ziouv meih ganh caux yie mbuo yiem, bun yie mbuo gorngv nyei waac se yiem meih daaih. Yaac a'hneiv haic ih hnoi maaih gorx caux muoc daaih caux yie mbuo yiem naaiv. Tov Ziouv meih ganh ceix fuqv bun ninh mbuo i hmuangv, bun ninh mbuo nyei zingh nyeic ih hnoi bieqc taux ziex dauh nyei hnyouv dongh muangx jienv. Tov Ziouv meih ganh dorh yie mbuo nyei guanh yietc zungv yiem naaiv, bun yie mbuo zoux nyungc-nyungc weic zuqc fu-sux meih. Zingh haic tov Ziouv meih ganh bun yie mbuo gorngv nyei waac, bun yie mbuo nyei waac, mienh waac fai bun mienh muangx nyei, ninh mbuo haih hiuv duqv mengh baeqc nyei, bun yie mbuo nyei internet la'haih maaih henv nyei, maiv haih hoic zuqc yie mbuo zorqv ih norm ziangh hoc ziux bun meih. Daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei singx mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh dorh naaiv. Da'yietv norm mbuo mangc gaax, ndau wuov jongv yietc norm leiz-baaix jiex daaih nyei gong, Tin-Hungh ndau wuov bun mbuo nyei gong jiex daaih. Hnangv naaiv nor da'yietv norm mbuo juangc jienv mangc yietc douc Ging-Sou oc. Tin-Hungh bun mbuo hnangv haaix norm liuz, mbuo mangc mangc ndau wuov dongh ndaangc dienx taaih nyei ndau wuov gong. Da'yietv norm, Tin-Hungh nyei waac yiem Singx Nzung Sou da'yietv, yiem da'yietv yiemc mingh taux da'luoqc yiemc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx gaax Ging-Sou gorngv haaix nyungc bun mbuo oc. Maaih orn-lorqc nyei mienh se maiv muangx mienh waaic mienh nyei za'eix, maiv yangh zuiz-mienh nyei zaux-mbiec, yaac maiv caux hluotv Tin-Hungh nyei mienh juangc jauv yangh. Daaux nzuonx ninh a'hneiv Ziouv nyei leiz-latc, jiu yaac fei fangv ninh nyei leiz. Ninh se hnangv diuh ndiangx zuangx wuov ndoqv hlen, ziux ziangh hoc cuotv biouv, normh yaac maiv nqaai. Yiem ninh zoux nyei nyungc-nyungc duqv longx. Mv baac mienh waaic mienh zungv maiv hnangv naaic. Ninh mbuo se hnangv mbieqv zuqc nziaaux mbuonc nzaan mingh nor. Taux siemv zuiz nyei ziangh hoc, mienh waaic mienh oix zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Zuiz-mienh yaac maiv duqv caux gapv ndau wuov gapv zunv kuv mienh yiem, weic zuqc Ziouv ziux goux kuv mienh nyei jauv, mv baac orqv nyei mienh jauv-louc zungv oix zuqc mietc. Hnangv naaic nor, Tin-Hungh nyei waac bun mbuo mouz laanh mienh, maiv zeiz gorngv daan haaix dauh. Ninh gorngv maiv orn-lorqc nyei mienh, maiv zoux, maiv gan mienh, maiv juangc mienh waaic nyei jauv. Ninh nor hnamv daaih mbuo ganh nyei hnyouv bieqc hnyouv duqv, mbuo se yiem haaix ndau nyei mienh. Yaac laengz zingh Tin-Hungh bun ih muonz mbuo juangc jienv daaih, Tin-Hungh bun naaiv deix hmuangv doic nyei ndau wuov njang bun mbuo buatc. Ninh mbuo za'gengh hnangv ndiangx zuangx suongh hlen, normh yaac maiv haih nqaai. Yaac gorngv jatv caux muoc nqien gorngv, haaix zanc se buatc muoc nqien, haaix zanc se jatv, haaix zanc se hnangv gorngv njien-youh orn-lorqc haic, haaix zanc se hnangv laaic nor yiem oc. Laengz zingh hnangv naaic, tov mbuo dorh fin-saeng oc borng jienv mbuo mangc gaax Tin-Hungh goux mbuo nyei gong, mbuo nyei dienx taaih nyei gueix norm leiz-baaix daaih liuz, maaih ziex dauh mienh muoz duqv zipv, maaih ziex dauh mienh muoz duqv mangc, ninh mbuo duqv fongc fienx bun mbuo oc. Tov Guei Sen fin-saeng tengx mangc gaax oc. Laengz zingh. Caux yie yietc zungv mienh muoz-doic oc. Jiex daaih nor, ndaangc wuov norm leiz-baaix mbuo duqv maaih 13100 laanh mangc mbuo dienx taaih oc. Liuz lengc jeiv nyei maaih yietc zungv nor maaih 341 dauh bungx buoz-ndoqv, bungx mba'nziu caux bungx hnamv bun mbuo. Liuz aqv, maaih 71 laanh mborqv fienx caux jiu tong lo haaix. Yaac aengx maaih wuov 36 laanh tengx jienv mbuo share fai chia sẻ bun taux ganh dauh juangc jienv mangc. Liuz aqv, maaih deix fiev fienx daaih orn hnyouv fai aqv, fiev fienx daaih jiu tong. Wuov dauh nor hnamv daaih nziex yiem Canada ninh gorngv, yie Zeux Fouv Mbaangc yiem Canada yaac mangc jienv nyei. Tov fin-saeng mbuo daux gaux weic Canada jiu-baang nyei mienh lunx oc. O, laengz zingh dauh nziex heuc zoux Youh Diex fai mv bei, laengz zingh jiu tong. Aengx maaih dauh, mv dauh nor, dongh wuov zanc nor ninh naaic gorngv, ninh mbuox heuc zoux M'Nqenx, ninh yiem Cao Bằng orqc. Ninh gorngv heuc yietc zungv fin-saeng daux gaux weic ninh caux ninh nyei wuov dorn-jueiv mingh zoux gong yiem go, liuz tov Ziouv ceix baengh orn ceix qaqv bun ninh mbuo orqc. O, laengz zingh mv dauh dorc fai mv bei, ninh maaih hnyouv guaax taux ninh nyei fu'jueiv. Aengx maaih mv dauh dorc Yienx naaiv, ninh gorngv, Ziouv hnamv mbuo, mbuo yaac hnamv Ziouv. O, laengz zingh oc, zeiz nyei lorqc. Aengx mv dauh, maaih dauh Fungx Guang naaiv, hnamv daaih mv dauh yiem wuov Janx-Zei Guoqv lorqc. Ninh gorngv, Tov dieh dauh fin-saeng mbuo tengx daux gaux weic yie mbuo hmuangv doic. Yie nyei ong benx butv m'nqorngv mun, yaac caux jienv yie mbuo i hmuangv sin zaangc butv hopc yaac sietv nyei. Janx-Zei nyei waac se heuc zoux butv thủy đậu. O, naaiv se wuov dongh wuov cuotv dopc wuov. Naaiv se kouv yaac mun haic nyei. Ninh nyei mbuox heuc zoux Zanh Guang, heuc zoux Zanh Guang oc. Ninh gorngv laengz zingh fin-saeng mbuo camv oc. Aengx maaih dauh wuov Yauh Gueix fai ninh gorngv, Tov Ziouv ceix fuqv bun oc. Dongh mv deix mborqv fienx naaiv fai wuov heuc mbuo daux gaux naaiv, mbuo daaih zungv daux gaux jienv nyei oc. Laengz zingh mbuo camv. Aamen. Laengz zingh Guei Sen fin-saeng tengx mbuo mangc jiex daaih yietc norm leiz-baaix nyei dongh Tin-Hungh bun, Tin-Hungh goux jienv, yaac goux jienv mbuo taux norm leiz-baaix. Hnangv naaic nor, tov wuonh doz fin-saeng dongh a'jang mbuo muangx haiz fienx, dongh ninh mbuo fiev daaih guang ninh mbuo butv cuotv dopc, butv thủy đậu, fai aengx maaih dauh dorc nqenx ninh gorngv daux gaux weic ninh nyei mienh lunx, ninh nyei dorn yiem go, hnamv daaih daux gaux camv nyungc. Yaac oix laengz zingh ndau wuov Tin-Hungh bun mbuo duqv maaih qangx daux gaux. Tov wuonh doz fin-saeng daux gaux bun yietc zungv mienh muoz-doic jangx taux mienh lunx yiem mbuo Việt Nam norm-norm guoqv, ninh mbuo yiem go cuotv go mingh ndau wuov zoux gong yietc mungv. Hnangv naaic nor mbuo lomh nzoih juangc jienv tov wuonh doz fin-saeng oc. Mbuo daux gaux oc. Lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv nzie ziux goux jienv yie mbuo yietc zungv duqv Ziouv nyei baengh orn yietc norm leiz-baaix jiex daaih. Hnangv dingc daaih nyei ziangh hoc ih muonz yie mbuo duqv gapv zunv buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo duqv jiez gorn jiex daaih taux naaiv duqv baengh orn. Ziouv aac, taux naaiv yie mbuo mangc nzuonx dongh yietc norm leiz-baaix jiex daaih, mbuo taux mienh muoz maaih deix yiem yietc laanh yiem yietc norm deic-bung, yietc laanh yiem yietc norm guoqv. Mv baac laengz zingh Ziouv maaih Ziouv nyei hnamv borqv yie mbuo, maaih Ziouv nyei za'eix bun yie mbuo duqv buangh doic. Maiv gunv maiv duqv hmien buangh hmien, mv baac yie mbuo hiuv doic jiex naaiv dienx taaih, hiuv doic jiex naaiv Facebook. Yaac laengz zingh Ziouv bun ninh mbuo yiem go nyei, mv baac caux jienv Ziouv nyei hnamv liuz bun hnyouv qaqv yie mbuo, liuz tengx jienv mangc, tengx jienv yie mbuo share cuotv, yaac mbuo fienx daaih heuc yie mbuo daux gaux. Laengz zingh Ziouv yietc norm leiz-baaix jiex daaih dongh yie mbuo cuotv nyei dienx taaih. Ziouv aac, maaih deix yie mbuo zoux mv dunh yunh, maaih deix yie mbuo gorngv waac yaac gorngv dorngc, gorngv waac daaih maiv hiuv hlang maiv hiuv aiv, mv baac laengz zingh mienh muoz doic caux jienv yaac tengx jienv mangc duqv 13 cin lengh. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, dongh mangc jiex daaih yie mbuo yaac duqv zipv dongh ninh mbuo fienx heuc daux gaux weic. Maaih dauh dorc yiem Canada Guoqv heuc yie mbuo daux gaux weic taux mienh lunx mienh yiem Canada Guoqv. Ziouv aac, maiv daan Canada Guoqv hnangv, yie mbuo Iu-Mienh fingx yiem haaix norm guoqv sienx Ziouv liuz yie mbuo buatc mienh lunx mienh gunv zoux gunv namx jienv njiec. Tov Ziouv ganh korv-lienh yie mbuo mienh lunx mienh yiem yie mbuo Iu-Mienh oc. Lingc jeiv nyei korv-lienh taux mienh lunx mienh yiem Canada Guoqv. Ziouv zoux gong bun ninh mbuo yiem wuov benx butv zoih nyei deic-bung, kuh yiem nyei deic-bung. Mv baac mbuo naaiv maiv gaengh gaux, yie mbuo mouz dauh mienh yie mbuo qiemx zuqc lorz lingh wuonh nyei jauv. Weic naaiv tov Ziouv meih ganh korv-lienh yaac bun Gaa^naa^ndaa Guoqv nyei mienh lunx mienh hiuv duqv ninh mbuo yiem nyei deic-bung kuh yiem, lorz nyanc lorz hopv lorz zinh nyaanh nyei jauv mbienc gau. Mv baac oix bun zuqc bun ninh mbuo aengx lorz Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc zinh nyaanh haih tengx duqv douc naaiv douc ziangh hoc yie mbuo seix zaangc, mv baac yie mbuo lorz Tin-Hungh duqv yie mbuo yietc liuz liemh yie mbuo lingh wuonh. Laengz zingh Ziouv nyei en. Yie mbuo juangc jienv duqv haiz yietc dauh dorc heuc dauh gaux weic ninh nyei fu'jueiv, weic zuqc yiem naaiv baamh gen qiemx zuqc lorz nyanc lorz hopv, ninh njiec ndiev mungv mingh zoux gong. Tov Ziouv Tin-Hungh goux jienv ninh nyei fu'jueiv caux ninh nyei maa yiem biauv duqv Ziouv nyei baengh orn. Yaac aengx muangx haiz yietc dauh youz guang gorngv heuc daux gaux weic taux ninh ganh nyei hmuangv doic, dongh benx butv cuotv dopc ziex nyungc kouv nyei, tov Ziouv ganh korv-lienh. Ziouv aac, yie mbuo juangc jienv duqv daux gaux jiex daaih, yie mbuo sienx gorngv taux naaiv norm leiz-baaix, dongh Ziouv meih ganh zorc longx ninh mbuo mi'aqv. Weic naaiv tov Ziouv ih muonz yie mbuo aengx daux gaux weic taux yie mbuo yietc zungv mienh lunx mienh, maiv gunv yiem haaix baac tov Ziouv meih bun ninh mbuo siev jienv deix ninh mbuo nyei ziangh hoc, liouh jienv deix ninh mbuo nyei hnyouv, liouh jienv deix ninh mbuo nyei cong-mengh, liuz bun ninh mbuo nzoih juangc jienv gan yie mbuo ih muonz cuotv dienx taaih, liuz bun yie mbuo oix dorh ziex doix kuv hmuangv doic, ziex yiemc Ging-Sou dongh Ziouv nyei waac zoux gorn-ndoqv, haih hnamv jienv oix maaih joux baav haih dongz duqv taux ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo nyei hnyouv bingv jiez daaih, nyieh daaih lorz Ziouv oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ih muonz yie mbuo maaih qangx longx haic duqv zipv daaih naaiv Zanc Gih youz caux naaiv Muoz Nqenx duqv bieqc daaih caux jienv yie mbuo cuotv dienx taaih. Ziouv yaac ceix fuqv bun yie daaih yie mbuo juangc jienv maaih jiu tong nyei ziangh hoc, bun yie mbuo juangc jienv cuotv dienx taaih nyei ziangh hoc nyei yietc zungv fangx waac nyungc-nyungc baengh orn cuotv daaih haih tengx taux dongh ninh mbuo coqv lorz dorng jaa nyei mienh fai dongh ninh mbuo liepc jienv jaa nyei mienh, dongh yie mbuo naaic mingh naaic daaih nyei waac haih maaih deix tengx duqv ninh mbuo, bun ninh mbuo fingv nzuonx daaih juangc jienv zorqv Ziouv daaih zoux gorn-ndoqv, ceix yiem ceix zaangc ceix jaa nyungc, maaih Ziouv Tin-Hungh zoux Ziouv. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, daaih yie mbuo maaih ziex yiemc gong yietv nyeic, tov Ziouv meih ganh ziux goux jienv bun yie mbuo yiem gorn yaac zoux duqv taux yie mbuo dingh njiec duqv Ziouv Tin-Hungh nyei baengh orn, yaac duqv Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Yie mbuo zorqv nyungc-nyungc juix yiem Ziouv Tin-Hungh, dor-ziec daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh mbuo doz fin-saeng. Hnangv naaiv nor, mbuo borqv jienv ziangh hoc mingh, norm ziangh hoc mbuo zorqv mbuo nyei hnyouv muangx yietc diuh nzung. Tov fin-saeng tengx mbuo, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx oc. Ging-Sou waac Ziouv nyei kuv oix zoux mbuo nyei gorn-ndoqv lorz buoz doic, dongh Ziouv ginv daaih bun mbuo zoux doic. Fai gorn-ndoqv yiem ninh liepc daaih maiv muangx doic. Jiez gorn zeiz yietc dauh mienh dorn. Liuz Tin-Hungh buatc gengh ndoh haic, cingx zeiz dauh mienh sieqv dorn dorh Ziouv gorngv dongh naaiv aqv, mbungv yaac yie nyei mbungv. Benx daaih oc, yaac yie nyei oc, benx daaih oix zuqc tengx ninh cuotv mbuoqc heuc m'sieqv dorn. Maiv zuqc ninh yiem m'jangc dorn cuotv daaih weic naaiv mienh dorn. Dorng jaax laaix ninh diex maac caux jienv ganh nyei auv gaax, daaih ziouc benx yietc dauh hnangv. Ih zanc mienh dorn camv, sieqv dorn yaac camv, oix zuqc guaix nyei lorqc, yaac maaih sienx fim cong-mengh yiem Giduc. Gauh longc jienv jiex oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv bun mbuo ndaangc yaac eix nzengc ninh nyei eix kaux Singx Lingh dorh mbuo tov zien ziangh duqv nyei lorz zien buatc nyei, weic Zaangc Diex oix bun longx nyei dongh tov ninh mbuo deix. Haaix dauh zoux Ziouv nyei naamh nyouz, Ziouv benx ninh nyei dorn-sieqv. Ninh liuc leiz ndaangc maiv gaengh taux nyei buonc, taux ziangh hoc ninh bun mbuo hiuv yaac laengz jiex nyei. Ziouv duqv Ziouv ginv daaih wuov dauh bun mbuo puix seix yiem ninh nza'hmien. Wow! Mienh muoz-doic yiem Facebook, meih mbuo, ih hitv meih mbuo nyei hnyouv hnangv haaix nor? Liuz mbuo nyei guanh hnangv haaix nor? Mbuo mangc liuz eix leiz, mangc liuz fangx, mangc liuz ziex nyungc nyutc zeiv, meih mbuo hnangv haaix nor? Laengz zingh Tin-Hungh gorx, naaiv se yietc diqc dien zoqc deix mbuo buatc ih muonz ninh mbuo i dauh zueiz jienv naaiv gorngv taux mbuox mbuo ninh mbuo nyei ziangh hoc hnangv haaix buangh doic, ninh mbuo nyei qangx hnangv haaix nor bieqc jienv mingh, gan jienv mingh, fongv jienv mingh taux ih hnoi, gengh mbopv din mbopv deic zuov, zuov norm hoc hitv taux oc. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng duqv muangx nzung yaac duqv buatc longx haic. Hnangv naaic nor, yie ganh nyei maengc yie haiz buatc da'yietv zieqv duqv Tin-Hungh se longx jiex. Da'nyeic se dorng jaa longc lorz duqv Tin-Hungh mbenc bun yietc dauh m'sieqv dorn. Hnangv naaic nor, ih hitv mbuo juangc jienv nzingx nyei oc. Mbuo nyei guanh aac, yiem Facebook haaix dauh yiem dorngx lauh nyauv lorh mingh norm dorngx lengh deix muangx gaax ninh mbuo nyei hnangv haaix nor, Tin-Hungh koi jauv goux ninh mbuo nyei taux ih hitv. Laengz zingh oc. Tov juix ziangh hoc bun gorx gih caux muoc nqenx mbuo i dauh gorngv deix mbuo nyei liuz, gorngv taux mbuo nyei ziangh hoc, ih hitv juix bun mbuo oc. O, laengz zingh. Zorqv yie mbuo ziex dauh fin-saeng yiem naaiv, yaac fih hnangv nyei ziex bung mienh muoz yiem ziex norm guoqv, mbuo juangc jienv nor maanc dienx taaih. Laengz zingh haic yiem naaiv dienx taaih daaih bun qangx yie mbuo i hmuangv duqv daaih juangc jienv jiu tong deix yiem yie mbuo i hmuangv nyei jauv. Tin-Hungh naaiv haaix nor liuc leiz bun yie mbuo i hmuangv. Gengh laengz zingh haic dienx taaih gengh bun duqv yie mbuo i hmuangv naaiv nyungc qangx longx haic. Yie nor, ih zanc nor yie duqv 29 hnyangx aqv, aav lamh bieqc 30 hnyangx aqv. Hnangv daaih nor zungv yaac benx maaih hnyangx-jueiv aqv, gox deix aqv. Yaac duqv Tin-Hungh tengx jienv nor, yie nor gan mienh gox nyei hnyangx sienx nor yiem 1998 mv baac bieqc taux 2015 nor, yie nor cingx daaih za'gengh zien aac sienx Ziouv Yesu. Yiem 2015, yiem yie mbuo ndaangc hingv yie jiez gorn ninh ngamv hiuv Ziouv nor, yiem wuov norm qangx laaic se benx hnangv coqv siang-yungz daaih nyei mienh nor, yiem Ziouv nyei Ging-Sou waac nor yie yaac mv bieqc hnyouv ndongc haaix. Mv baac nor yiem yietc nyungc yiem yie nyei maengc nor yie oix lorz yaac oix hiuv. Aeqv, dongh naaiv norm qangx nor, yie yaac oix hoqc yaac oix lorz taux hiuv buatc taux naaiv dauh Ziouv, liuz cingx daaih haih hiuv sienx. Se gorngv lorz mv buatc nor, yaac mv haih hiuv duqv ninh, mv haih hiuv duqv sienx mbuo mv dauh Ziouv. Yaac laengz zingh Tin-Hungh, yaac laengz zingh Ziouv Yesu ninh gorngv haaix dauh lorz nor ziouc buatc, ngaengv gaengh gaengh ziouc nqoi. Yie za'gengh ei jienv laaic Ging-Sou zoux za'gengh duqv nyei. Deix yiem bieqc taux dongh yie corc daanh sin nyei ziangh hoc, ndaangc hingv laaix mbuo mv gaengh hiuv Ziouv nyei ziangh hoc nor, gorngv maaih mienh oix mbuo fai nyei jauv nor zungv zoqc nyei. Mv baac nor yiem hiuv taux mbuo, yie ganh nyei maengc yie hiuv taux Ziouv nyei ziangh hoc nor, liuz njiec daaih nor, mbuo yaac mv duqv naaiv haaix. Mv baac nor maaih mienh jaa-ndaangc ninh mbuo mv oix mbuo, mv baac nor dongh mbuo duqv zipv siang-maengc njiec daaih yiem mbuo nyei maengc nor, buatc ninh mbuo yaac hnangv gorngv oix mbuo nyei. Mv baac yiem laaic norm hoc nor, ziex nzunc haih oix ei deix ganh nyei za'eix mv deix yiem lorz ginv doic nyei jauv. Nqa'haav njiec daaih nor maaih fin-saeng ziex bung yaac laengz zingh haic yiem dienx taaih. Zinh ndaangc nor mv gaengh maaih dienx taaih faaux Facebook fai yiem YouTube. Wuov norm hoc nor kungx mv maaih ninh mbuo fin-saeng mbuo oc, fin-saeng mbuo nyiec guonv ninh mbuo zorqv daaih an jienv wuov ndau wuov deix, wuov deix ga'naaiv faix nyei taeqc, mbuo gorngv SD wuov, wuov deix laaic bun mbuo an jienv loa nor muangx. Yie dongh yiem goiv hnyouv nyei ziangh hoc nor yie zoux gong yie yaac dorh jienv jaax sic muangx doz nyei jauv, yie yaac kungx muangx yiem dienx taaih nyei camv. Yiem naaic nor maaih Yauh Fuqv fin-saeng nyei doz caux jienv Guei Liemh fin-saeng nyei, caux maaih camv dauh fin-saeng muangx, yie yaac muangx nyei mv baac nor yaac mv hiuv mbuox, yaac za'gengh tengx duqv yie nyei sienx fim, yaac bun yie naaiv haaix nor haih ginv hmuangv doic nyei jauv. Daaih liuz nqa'haav yie cingx daaih daux gaux tov Ziouv bun yie yietc dauh sieqv dorn, yie hiuv duqv gorngv yietc nyungc zinh ndaangc Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei jauv nor, zeix dauh da'yietv doic mienh se Aa^ndam caux Haawaa wuov norm ziangh hoc laaix mv zuqc ginv aqv, weic zuqc Tin-Hungh dorh Haawaa dorh daaih bun Aa^ndam norm hoc laaix corc maaih i laanh mienh, se hungh haic nyei. Mv baac nor ih zanc bieqc ih jaax mbuo lungh ndiev mienh camv daaih aqv, daaih zuqc qiemx zuqc Ziouv tengx jienv yaac dorh jienv bun mbuo mangc gaax naaiv haaix nor haih ginv duqv zuqc dongh Ziouv dingc daaih bun mbuo wuov dauh Haawaa. Laaic nor, yie doqc Ging-Sou lorz yiem Tin Deic Douh 24 wuov zaang nor, yie buatc taux naaic norm dongh Apc^laa^ham heuc ninh nyei bou mingh nzuonx ninh nyei loz-deic-bung, mingh lorz yietc dauh sieqv daaih bun ninh nyei dorn wuov. Yie yaac zuotc jienv naaic dauh Apc^laa^ham nyei bou naaic ginv doic lorz sieqv dorn. Hnangv naaic nor yie daaih cingx hiuv duqv gorngv zieqv duqv gorngv, o, se gorngv hnangv naaic nor yie cingx haih hiuv duqv haaix dauh Ziouv ginv daaih bun. Yie jiu tong caux ziex dauh sieqv nyei lorqc. La'buo maaih deix yaac hnamv mbuo nyei, mbuo yaac hnamv ninh mbuo nyei. Mv baac nor yiem daux gaux nyei jauv yaac mv haiz Ziouv mbuox. Liuz nor jiex daaih aac, lauh nyei yie daaih aac, mv hnamv taux lorz aac taux muoz doic nyei jauv, yie kungx dingc jienv hnyouv nor fu-sux Ziouv naaiv, fu-sux Ziouv. Aeqv, ga'naaiv naaic nor mingh zoux gau taux ziangh hoc nor yie yaac caux jienv ninh mbuo maaih deix sieqv ninh mbuo yaac fiev jiu tong nyei waac daaih bun yie, yaac caux ninh mbuo jiu tong nyei. Yiem yie jiu tong nyei jauv lorz yie kungx heuc duqv gorngv yie oix gorngv taux Ziouv nyei waac bun ninh mbuo hnangv. Haic se gorngv haaix dauh hnamv Ziouv lorz ninh oix caux mbuo jienv jiu tong gauh camv. Se gorngv haaix dauh ninh mv hnamv Ziouv lorz hnamv daaih ninh zungv oix youx mbuo jangx. Hnangv naaic nor cingx daaih gaax jiex mingh daaih lauh nyei. Liuz nqa'haav nor yie cingx buangh ih zanc yie mv dauh sieqv dorn naaiv, ninh daaih aac, dongh yie daux gaux nyei jauv, yie tov Ziouv nyei, za'gengh buatc Ziouv dau yie nyei waac yiem mv dauh sieqv dorn nor, yie buatc daaih za'gengh zeiz dongh Ziouv ginv daaih aqv. Mv baac nor yie yaac daaih haiz aac, ziex nyungc nyei daaih mv gaengh nangc sienx duqv dingc. Yie aengx longc yietc norm buoqc zaangc nyei ziangh hoc caux Ziouv jiu tong. Liuz nqa'haav nor Ziouv cingx daaih aac, zorqv aac ziex norm dorngx, ziex norm gorn-ndoqv daaih nuqv daaih, se dongh aac ih zanc yie longc jienv dauh sieqv dorn benx ninh ginv daaih bun yie. Liuz yie se dingc hnyouv hnamv jienv ninh, gunv hnamv gunv camv jienv taux. Liuz ninh yaac fih hnangv nyei lorqc, yie hnamv duqv nziex laaic duqv yie ganh haih daux gaux jouh Ziouv daaih dau nyei daux gaux waac. Yie mv hnamv duqv zaaic ninh se yaac benx yietc dauh hnamv Ziouv nyei mienh. Laaic nor ih zanc tov juix diqv dien ziangh hoc bun nyei sieqv dorn gorngv taux dongh ninh hnangv haaix nor lorz duqv buatc yie, yaac hnangv haaix nor funx hnangv gorngv ninh nyei hnyouv haih bun yie naaic. Tov juix. Bun laangc gorngv mv dungx gamh nziex nqox oc. Muoz nqenx aac, maaih naaiv haiz gunv gorngv. Muoz nqenx meih hnangv haaix nor, mbuo i daaih meih buangh Zanc Gih Gorx yiem haaix norm qangx fai yiem haaix norm ziangh hoc? Muoz nqenx naaic jiez gorn daaih gunv gorngv yiem jienv mbuox mingh maah, mbuox heuc naaiv ziex hnyangx daaih lorz buatc wuov meih nyei mienh hnamv, gorngv jienv yietv nyeic mingh. Yie nyei mbuox heuc Nqenx nor, duqv 21 hnyangx. Dongh zinh ndaangc nor, yie corc mv gaengh hiuv taux Ziouv, mv baac yie corc mingh kungx mingh doqc sou hnangv nor. Se gorngv buangh naaiv nyei jaax dorn nor, dorh ninh gan fin-saeng mingh, mingh njaaux leiz yiem yie mbuo nyei jiu-baang nor. Dongh laaix maaih ziex dauh maaih jangc dorn nyei, mv baac ganh mangc mv bieqc hnyouv fai mangc mv horpc m'zing wuov. Mv horpc m'zing. Liuz aqv, ganh buatc ninh hnamv Tin-Hungh nyei, mbuo yaac buatc ninh hnangv aqv, hnangv yietc buonv Ging-Sou nor. Buatc ninh longx nzengc wuov. Se gorngv yie mbuo buangh doic jiu tong nor maaih zoqc nyei, mv baac yie mbuo jiu tong jiex điện thoại fai Messenger laaix yie mbuo duqv jiu tong bieqc camv nyei. Liuz aqv, 2019 laaix yie duqv zipv Ziouv daaih liuz, yie yaac duqv ninh ceix sienx fim yaac orn hnyouv dongh mbuo mingh doqc sou nyei jauv nor, mbuo buangh ziex nyungc nyei, mv baac ninh orn hnyouv ninh hiuv duqv hnamv mienh nyei. Liuz Bungx hnyouv gorngv jienv mingh. Gorngv nyei. Nyei sieqv dorn gorngv, yie mbuo muangx haiz maiv yietv maiv nyeic. hnangv gorngv hnamv jienv mingh gorngv jienv mingh longx haic, kuv bingx hnamv jienv mingh gorngv jienv mingh oc. Gorngv taux mbuo ganh nyei maengc buangh doic hnangv nor la'haaix, Tin-Hungh hnangv nor dau meih daux gaux waac la'haaix. Meih corc mv gaengh gorngv taux meih daux gaux waac, meih kuv bingx gorngv taux meih daux gaux tov. Dongh ninh gorngv gorngv ninh oix lorz dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, liuz sienx longx nyei. Mv baac yie se yietc dauh ngamv jiv Ziouv daaih nyei, mv baac se gorngv sienx longx nor yaac mv gaengh maaih doic sienx fim maaih, maaih sienx fim nor yaac mv gaengh da'gov maaih sienx fim henv nor. Yaac mv gaengh hiuv duqv sienx ndongc haaix longx. Ninh corc hiuv nyei lorqc, mv baac nor gaengh lorz mv gaengh gaux hnangv. Dongh yie mbuo duqv jiu tong jiex daaih nor, ninh maaih norm waac naaic dongh ninh gapv Ziouv caux Ziouv wuov maaih aqv, da'gov maaih aqv, laengz ngaengc waac nyei wuov fai? Waac naaic yiem Ziouv wuov, mv baac yie yaac dau zuqc nyei ninh mv gorngv mbuox yie. Ninh yietc norm leiz-baaix ninh yaac mv jiu tong. Liuz ga'naaic ganh gov mbuo zoux haaix nyungc dorngc ninh fai, fai gorngv haaix nyungc dorngc ninh, oix buangh ninh mv baac ninh mv jiu tong aqv. Mbuo lorz mv buatc ninh, mbuo yaac lorz mv taux ninh nyei. Taux yietc norm leiz-baaix jiex liuz ninh aengx bungx fienx daaih gorngv yie oix buangh meih nor. Liuz mingh lorz norm dorngx lengc nyei, aengx la'hnoi laengz aengx juangv nyei yaac, juangv nyei yaac duqv mbiungc hlo nyei, mingh taux wuov ndorn liuz nyei, mingh taux zuov ga'naaiv juangv ndaen ndaen nyei. Ninh maaih lauh ninh se taux, daaih taux ninh gorngv gunv ninh lorz duqv buatc ninh nyei mienh hnamv yiem ninh nyei hnyouv nyei aqv. Wuov zanc ninh corc mv gaengh gorngv mbuox. Ninh corc mv gaengh gorngv mbuox nor. Wuov zanc mbuo haiz ndortv hnyouv haic nyei lorqc. Ndaangc wuov mbuo hnamv ninh nyei, mv baac ninh gorngv ninh lorz duqv buatc ninh nyei mienh hnamv nyei. Ninh mv gaengh gorngv mbuox se mbuo, ninh gorngv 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 liuz da'nqaang ninh gorngv taux se meih nor, sorc ceix cuotv lo mueic nyei lorqc. Hnangv naaiv mueiz nqenx ndaangc meih nyei daux gaux nyei waac lorh, hnangv haaix nor? Se gorngv meih hnamv Ndaangc nyei daux gaux waac nor, se gorngv Ziouv nyei za'eix nor, tov Ziouv bun yie buangh dauh m'jangc dorn ei Ziouv nyei za'eix, mv zeiz yie baamh mienh nyei za'eix, bun ninh maaih hnyouv hnamv mienh, yaac maaih hnyouv jangv nyei nzie ganh dauh ziex nyungc nyei. Se gorngv horpc Ziouv nor, tov Ziouv ceix bun. Se gorngv ninh, Ziouv dau ninh nyei daux gaux waac nor, dau yie nyei ndaangc, dau yie nyei leiz cingx taux ninh. Zeiz nyei lorqc. Yie daaih jiu tong caux Ziouv nyei ziangh hoc ndaangc mv hiuv nyei, mv baac nor nqa'haav daaih duqv gapv doic daaih nor, cingx daaih hiuv taux nor dorngx. Ninh nyei daux gaux waac nor ninh zungv jouh Ziouv ndongc yie jouh siec hnyangx lorqc. Yie mv hiuv duqv ninh jouh mbu'ziex hnyangx, mv baac lengc jeiv yie jouh siec hnyangx. Nor, yie jouh Ziouv, yie naaic deix waac naaic, se gorngv zeiz Ziouv nyei za'eix lorz tov bun dongh Ziouv ginv bun yie wuov dauh m'sieqv dorn ninh dau duqv doix dongh yie qiemx zuqc hiuv wuov, dongh yie caux Ziouv liepc jiex nyei, hnangv fuc daaih liepc jiex nyei ngaengc waac wuov oc. Liuz nqa'haav nor ninh yaac dau duqv zuqc yaac gaux mi'aqv, yie yaac hiuv duqv zeiz dingc aqv. Liuz nqa'haav yie mbuo dorng jaa daaih nor, lauh nyei ninh cingx gorngv nor dorngx, yie ziouc hiuv duqv ga'naaiv duqv Ziouv dau yie nyei waac ndaangc, mv baac zien nor Ziouv dau yie nyei m'sieqv dorn nyei ndaangc. Ninh gorngv ninh caux Ziouv jiu tong, ninh mbuox Ziouv, ninh gorngv, Ziouv aac, se gorngv dauh m'jangc dorn dongh Ziouv ginv, mv zeiz ginv daaih bun ninh lorh tov, mv bun yie mbuo haih gauh nitv duqv doic camv. Mv baac nor yiem ninh daux gaux nyei waac lorz Ziouv yaac bun yie hnyouv yaac gauh oix lorz qangx bun ninh caux ninh jiu tong camv. Hnangv naaic nor, yie yaac mv hiuv duqv ninh nyei daux gaux waac nor za'gengh cuotv daaih naaic nqa'haav dorng jaa daaih lauh nyei, ninh cingx daaih mbuox yie cingx bieqc hiuv duqv gorngv, o, Ziouv aac, dau ninh nyei daux gaux waac ndaangc yie nyei. Hnamv daaih mbuo lomh nzoih yiem naaiv se gorngv haaix dauh mv gaengh dorng jaa, yiem liemh mbuo mangc jienv yiem naaiv nyei mienh muoz haaix dauh corc daanh sin nyei mienh nor, yaac mv zuqc nzauh lorqc. Se gorngv mbuo za'gengh fungx dingc, fungx mbuo nyei ziangh maengc bun Ziouv tengx liuc leiz lorz Ziouv zungv tengx jienv mbuo liuc leiz nqa'haav hingv nyei jauv mv gaengh taux nyei, Ziouv zungv tengx jienv mbuo liuc leiz ndaangc mi'aqv. Yaac maiv zuqc nzauh, gauh bungx dingc hnyouv mangc yiem meih mbuo nyei sienx fim, gauh bungx dingc hnyouv bun Ziouv taux ziangh hoc nor Ziouv zungv oix bun aqv. Gauh bungx dingc hnyouv. Tov mbuo, yietc nyungc yie tov mbuox mbuo, se gorngv biauv mienh fai mbuo nyei die mbuo maa aapv mbuo nor, se gorngv mbuo daux gaux nor mv doix Ziouv nyei za'eix lorz, mbuo daaih mangc gaax naaiv haaix nor zoux, naaiv haaix nor ei jienv Ziouv nyei za'eix lorz mbuo gauh duqv fuqv yiem mbuo hmuangv doic nyei jauv, lorz doic nyei jauv. Mienh gox lorz ninh mbuo hnamv mbuo nyei, yie mv hiuv duqv mbuo nyiec guoqv nyei leiz-fingx naaiv haaix, mv baac yiem yie mbuo Janx-Zei Guoqv nor, benx yiem hlang douc nyei dorngx nor zungv oix buatc hnangv guoqv benx gox deix aqv. 20 lengh hnyangx maengx nor ninh mbuo funx daaih gox loh, mv gaengh dorng jaa aqv. Ninh mbuo oix lorz bun dorng jaa nziouv deix hnangv naaic nor. Yie yaac fih hnangv lorqc, yie duqv mienh gox heuc gaanv deix dorng jaa siepv deix, ninh mbuo za'gengh gorngv jienv ziex nyungc nyei. Mv baac nor yie aav hnamv daaih Ziouv dingc, yie gan dingc, bungx dingc hnyouv yiem Ziouv lorz, Ziouv zungv oix tengx jienv yie liuc leiz ziepc buonc mv maaih lorz daanh sin yiem fu-sux Ziouv taux liuz seix yaac duqv hnangv naaic dingc hnyouv naaic nor nqa'haav nor, jiex daaih nor, ziex norm dorngx gunv bangc Ziouv gunv camv, mbuo buatc Ziouv zoux gong yiem mbuo nyei maengc gunv camv, mbuo yaac gunv mengh baeqc taux Ziouv za'eix yiem mbuo nyei maengc naaic. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh. Gorx caux muoc nqenx nyei cing-ginx. O, mbuo nyei guanh aac, haaix dauh gaengh dorng jaa fai dorng jaa liuz, maiv haaix nyungc mv nangc bieqc hnyouv, se naaic gaax ninh mbuo naaiv haaix norm Tin-Hungh goux jienv ninh mbuo. Dorh naaic fai li, mbuo naaic yie camv naaic ndaangc loh. Mbuo gunv naaic deix wuov muoc nqenx maah. Yie nor, mv gaengh maaih waac-naaic mv baac yie buatc ninh mbuo i dauh nyei maengc nor, za'gengh orn hnyouv haic. Buatc taux gauh ginv nyei, ninh nyei ziangh hoc nor ninh daux gaux lauh haic, liuz aengx ninh zuov jienv dongh Tin-Hungh za'gengh mbenc jienv wuov dauh sieqv dorn bun ninh buatc ninh nyei, ninh ziepc zuoqv nyei caux Tin-Hungh daux gaux. Liuz ninh aengx zuov jienv maaih norm hnyouv zuov longx nyei wuov dauh, za'gengh buatc orn hnyouv haic. Liuz aengx caux jienv muoc orqc, muoc mv baac ninh maaih ninh nyei daux gaux waac nyei. Yie ganh nor mv gaengh maaih norm qangx mv baac a'jang yie buatc ninh mbuo baaux nzung, yiem baaux nzung daaih nor, yie nyei buoz ndorn nzengc, yie nyei baav ndorn. A'hneiv haic liuz, buatc ninh mbuo nyei maengc nor, Tin-Hungh bun ziangh hoc ninh mbuo longx nyei, ninh mbuo zuqc zuov, ninh mbuo zuqc piatv jaax nyei, mv baac ninh mbuo nqa'haav ninh mbuo daaih buangh jaax nor, buatc norm dorngx se longx haic. Laengz zingh Tin-Hungh. Lia. O, laengz zingh aengx bun qangx yie. Yie hnangv daaih yie ziouc hnangv dorc naaic hnangv. Mv gaengh maaih waac-naaic mv baac yie corc buatc dongh a'jang wuov duqv muangx hnangv dorc naaic orqc. Yie oix gorngv baac dorc naaic gorngv ndaangc aqv. Duqv muangx buatc gorx mbuo nyei nzung orqc. Yie gengh haiz hnyouv jorm nzengc, hnyouv bokv bokv nyei, mv baac mv hiuv duqv naaiv haaix nor. Mv baac buatc gorx mbuo nyei hmuangv doic duqv Ziouv ceix fuqv, duqv Ziouv dorh daaih. Yie buatc yietc nyungc longc jienv jiex se hnangv mbuo hiuv duqv dorng jaa nyei jauv se longc jienv haic hnangv Ziouv nyei waac mbuo nor. Mv zeiz guaih wuov mingh hnangv mbuo hnamv mbuo oix hnangv haaix, mbuo nyei m'zing buatc hnangv haaix nor mbuo oix mbuo ginv. Mv baac yietc diuh yaac bun taux yie ganh se oix zuqc maaih daux gaux waac caux Ziouv ndaangc. Liuz nor mbuo oix zuqc naaic Ziouv, tov Ziouv dorh. Naaiv yaac yietc nyungc tengx taux yie ganh nyei. Laengz zingh za'gengh longx haic orqc. Yie tov gorngv nzengc mbuo naaiv. Gorx Giv aac, yie oix naaic deix meih, dongh wuov meih gorngv meih daux gaux nyei waac wuov caux Ziouv wuov fai meih laengz ngaengc waac caux Ziouv wuov 7 hnyangx daaih aqv, meih caux Ziouv gorngv naaiv haaix, tov mbuox deix mbuo duqv nyei fai? Yie mbuo za'gengh oix hiuv nyei. Duqv nyei lorqc, duqv nyei. Yie yaac dongh wuov norm hoc lorh, yiem yie doqc buatc Apc^laa^ham ninh paaix ninh nyei wuov dauh bou mingh nzuonx ninh nyei loz-deic-bung lorz daaih yietc dauh ninh nyei wuov bung muoz-doic nyei sieqv dorh daaih bun ninh nyei dorn longc wuov. Hnangv naaic nor buatc dauh bou lorh, ninh yaac ziepc zuoqv nyei, ninh mingh taux wuov, ninh weic zuqc ninh hiuv duqv norm zinh laaix mienh camv nyei, yaac maiv hiuv duqv haaix dauh ziouv oix ginv bun ninh nyei ziouv nyei dorn. Ninh la'haaix ninh tov Ziouv bun yietc nyungc, yietc norm nyungc zeiv daaih bun ninh haih zieqv duqv dongh haaix dauh ziouv ginv daaih bun I^sakc zoux auv wuov oc. Hnangv naaic nor yie zuotc jienv naaic ei jienv Ging-Sou nor, hnangv naaic nor yie yaac fih hnangv nyei, yie yaac tov Ziouv. Yie gorngv mbuox Ziouv, yie se gorngv yie naaic gorngv, dongh yie caux haaix dauh sieqv dorn lorqc, naaiv joux waac naaiv yie naaic camv dauh sieqv dorn aqv, mv baac nor ninh mbuo yietc dauh maaih yietc dauh nyei dau, mv baac nor taux ih zanc dauh sieqv dorn nor ninh dau duqv zuqc. Yie gorngv naaic, se gorngv meih maaih haaix nyungc oix gorngv caux yie nor, tov gorngv mbuox yie. Se yie nyei waac naaic nor se bun hnangv naaic. Liuz nor, maaih ziex dauh sieqv nyei ninh mbuo yaac gorngv nyei, mv baac nor mv gaux. Dongh yie caux Ziouv jiu tong nyei nor, yie gorngv cuotv nyei waac naaic se gorngv dongh yie naaic naaic joux waac mbuo dongh dau yie wuov dauh bun yie zieqv duqv se dongh Ziouv ginv se bun ninh dau maaih gaux da'yietv nor. Yiem Tin-Hungh nyei hnamv. Da'yietv nyungc jienv nor, yiem Ziouv nyei hnamv, yie oix caux meih hnangv gorngv benx dorng jaa liuz yietc seix hnangv naaic hnangv, zoqc nyei hnangv naaic hnangv. Mv baac camv dauh sieqv nyei ninh mbuo dau mv doix naaic, ninh mbuo maaih ninh mbuo nyei waac dau lorqc. Maaih dauh gorngv, Ov, yie hnamv meih nyei naaic, mv baac nor yaac mv doix naaic. Liuz nqa'haav nor yie cingx daaih jiu tong taux dauh sieqv lorh, yie naaic ninh duqv camv nzunc nyei. Liuz nqa'haav nor, maiv lauh nziex ninh jiu tong caux Ziouv liuz nor, ninh cingx daaih dau naaiv joux waac bun yie. Liuz yie cingx zieqv duqv gorngv za'gengh zeiz wuov dauh sieqv dorn dongh Ziouv ginv daaih bun yie. Daaih dongh a'caux jauv yie gorngv wuov, yie aengx guangc jienv yietc norm buoqc zaangc nyei jiu tong caux Ziouv naaic, naaic Ziouv nor, yie daaih yaac maiv nangc dingc wuov nyungc wuov, ziangh hiuv duqv mi'aqv, mv baac nor yaac maiv nangc dingc hnyouv. Yiem dauh sieqv dorn weic zuqc ninh benx yiem ninh nyei die ninh nyei maa nor yaac mv za'gengh benx hnamv Ziouv nyei mienh, yaac mv zeiz gorngv mun yie nyei wuov ndiev diex fai maac nor, ninh mbuo yaac daaih maaih camv nyungc kuanx jienv ninh mbuo nyei hnyouv nor, ninh mbuo yaac lengc jeiv ninh mbuo mv haih dorh duqv ninh hiuv taux Ziouv. Lengc jeiv ninh ganh ninh yaac longc hnyouv nyei, longc qaqv nyei. Mienh gox ninh nyei maa naaic mv bun ninh mingh hoqc taux Ziouv nyei waac lorqc, mv baac nor ninh benx hnangv ngaengc nyei fu'jueiv nyungc, nauc jienv mv bun mingh, ninh yangh zaux mingh hnangv naaic nor. Hnangv naaic nor ga'nzaeng jienv nor mingh hoqc taux Ziouv nyei jauv. Liuz yiem yie daaih yie nor mv hiuv lorqc, nqa'haav nor jiex daaih ninh cingx jiu tong caux yie cingx hiuv nor dorngx. Nor Ziouv ninh yaac longc nor dorngx nuqv daaih bun yie buatc. Liuz aengx gangx ndorqc yie, yie mbuo i hmuangv nor, yie mbuo hnyangx-jueiv, yie daux gaux 7 hnyangx Ziouv dau, yie mbuo hnyangx-jueiv yaac leih 7 hnyangx, leih duqv 7 hnyangx. Naaic nor buatc yietc nyungc se Tin-Hungh nyei dunh yunh saauv yaac benx da'siec naaic nor, yie buatc za'gengh mv maaih haaix nyungc haih aengx gorngv mv sienx dingc aqv. Naaic yie za'gengh bungx hnyouv yaac zipv ih zanc naaic yie dauh sieqv dorn benx yie sieqv. O, laengz zingh, laengz zingh gorx gih nyei maengc fai meih nyei muangv doic benx yietc norm nyungc zeiv longx gau. Yie yaac fih hnangv nyei, se gorngv taux naaiv deix jauv nor, yie buatc gorx nyei nyungc zeiv caux nyei naaic leih maaih deix doix nyei nyungc wuov. Longc hnyouv haic, ih muonz duqv haiz gorx nyei zingh ginx waac oc. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Bun qangx ganh dauh oc. O, laengz zingh naaic nyei mienh yaac longx, dau nyei mienh yaac kuh muangx. Yie mbuo zueiz jienv naaiv dongh zipv duqv ziex nyungc an jienv naaiv loh. Mv baac se yie mbuo zipv duqv longx haic. Yie oix naaic deix, mbuo dorng jaa daaih za'gengh longx lorqc, yaauc, mv baac nor yie oix naaic deix diqv dien, dongh hnangv daaih maiv nangc yaauc deix ziouc maaih sai orqc, maaih nyei fai? Gunv naaic maah. Laengz zingh hnangv nor, yie tov naaic joux. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac caux mv sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac fih hnangv. Ih jaax nyei lungh ndiev mbuo buatc mienh lunx mienh dorng jaa daaih, ih jiex hnoi ninh mbuo guangc fai ninh mbuo maaih bun nzaanx doic liuz maaih ziex nyungc nyungc baeng. Liuz nor, yie oix naaic nduqc diuh, meih mbuo i dauh dorng jaa daaih, dongh maaih norm qangx meih zieqv duqv meih nyei mienh hnamv dongh mv nzueic, dongh mv benx, gorngv ndo deix orqc, dongh mbuo buatc gorngv hungx fai lueic fai mv yaauc, mbuo hnangv haaix norm, mbuo hnangv haaix norm zipv duqv guiex liuz mbuo hnangv haaix norm juangc yangh jienv mingh, laanh ken laanh, laanh fongv laanh, mv zeiz gorngv laanh maeqv laanh liuz laanh guangc laanh nyungc waac. Meih hnangv haaix norm guiex deix qangx nyungc, tov mbuox deix yie ngaamv ngaamv dorng jaa nyei mienh oc. O, laengz zingh. Laengz zingh aac, Youz Sen meih nyei waac naaic oc. Yiem naaic nor dorngx nor, dongh mbuo mv gaengh dorng jaa nyei lorh laaix deix lorh, zungv mbuo yaac mv gaengh nangc buatc duqv zien. Aeqv, maaih deix nor mbuo yaac mv hiuv duqv taux yiem dorng jaa nyei ziangh hoc daaih nor, mbuo buatc deix mengh mengh aqv. Bun taux yie nor, naaic deix jauv nor yie yaac mv caux fim ndongc haaix camv. Yie daaih hiuv duqv gorngv, mbuo dorng jaa daaih lorh, mbuo yiem lorh hiuv duqv mbuo yietc laanh mienh yiem yietc norm maaz biauv, mbuo yaac mv juangc norm biauv nyei mienh. Die maa yaac maiv fih hnangv, yauh dauh yaac maiv fih hnangv hnangv laaic nor, mbuo mv haih daaih dongh mbuo oix nyei ninh yaac haih zoux bun mbuo buangv hnyouv duqv lorqc. Hnangv daaih, yie yaac laengz zingh haic Ziouv. Da'yietv lorh laengz zingh Ziouv, ninh maaih ninh nyei waac daaih donv jienv yie ziex nzunc nor. Yie yaac buatc doic jangx Youz Sen maaih naaic gorngv, daaih nor dorngx la'buatc daaih mv oix yie nor, yie zien buatc ziex nor dorngx yaac mv oix nyei, mv baac dauh bouc yie nyei hnyouv lorh, yie oix mingh naaic Ziouv ndaangc. Gorngv buatc ninh mv nor dorngx la'mv yaauc liuz naaic Ziouv aac, Ziouv aac, nor dorngx yie buatc naaiv, yie hnamv jienv oix naaiv nor mangc gaax naaiv haaix nor goiv duqv fai. Liuz nor yiem Ziouv oc, Ziouv nor dau gorngv, maanc-maanc ndaangc cuei binc naaic Ziouv ninh ganh tengx jienv nor zorc, tengx jienv nor zorc hnangv laaic nor yie bungx hnyouv. Ninh ziex nzunc ninh zoux nyei jauv lorh hnangv nyei sieqv dorn laaic ziex nzunc laaic zoux bun yie mv a'hneiv lorh, yie la'mienh nor zoux yie mv a'hneiv lorh, yie simv ndaangc. Yie mv caux ninh nzaeng yaac mv caux ninh gorngv, yie simv ndaangc. Liuz ih deix nzuonx daaih lorh, se gorngv ninh buatc zieqv duqv ninh nyei dorngc lorh, ninh ganh daaih laengz dorngc ndaangc, ziouc buatc longx duqv yietc diuh hnangv naaic nyei. Mbuo dorng jaa, yie mbuo i hmuangv dorng jaa daaih lorh yaac maaih Ziouv nyei waac, dongh Ziouv Yesu gorngv maiv dungx dingc mienh nyei zuiz. Tin-Hungh yaac maiv dingc mbuo nyei zuiz hnangv laaic. Yiem mbuo i hmuangv, yie mbuo i hmuangv yie buatc naaic nor fih hnangv nyei. Nyei sieqv dorn zoux mv horpc lorh, yie yaac mv oix dingc ninh nyei zuiz. Daaih dingc lorh se mbuo mv maaih haaix nyungc hatc maaz fai haaix nyungc qaqv daaih dingc lorqc, mv baac nor se yiem Ziouv hnangv. Hnangv laaic nor yie gauh bungx dingc hnyouv yiem Ziouv. Yietc nyungc mbuo buatc ninh mv yaauc yiem nyei sieqv dorn nor, yie buatc mv yaauc nor, mv baac nor yie yaac hiuv duqv gorngv, o, laaic yietc norm ninh nyei zien fiem-fingx ih zanc yie zieqv duqv, yie yaac buatc yietc nyungc benx siang nyei, mv baac naaiv nyungc siang qiemx zuqc zorc laaic, yie kungx hnamv laaic hnangv. Aamen. Laengz zingh oc, gorngv gih, meih gorngv i diuh, meih buatc mv yaauc nor meih simv, meih mv nzaeng. Tov, laengz zingh oc. Yie hnamv daaih mv zeiz mbuox taux yie ganh. Hnamv daaih mienh lunx, hitv naaiv corc maaih mienh lunx fai mienh mv gaengh lunx, mienh mv gaengh domh lunx fai mienh gox nuoz mangc jienv mbuo. Laengz zingh camv gorngv hnamv daaih mv zeiz mbuox yie ganh. Tov Tin-Hungh tengx jienv longx gau. Mbuo dongh fin-saeng aac, meih maaih deix nyungc waac fai naaic gaax gorngv gih mbuo nyei fai? Laengz zingh oc, yie zueiz jienv muangx nor, yie haih oix zipv daaih bun longc taux yie ganh nyei maengc hnangv lorqc. Gorngv waac naaic nor, yie oix naaic meih mbuo i hmuangv, meih mbuo kaux Ziouv lorz daaih liuz, meih mbuo dorng jienv jaa, dongh wuov maaih nzunc auv ninh zoux daaih mbuo zoux bun nqox daaih hnangv nor, nqox haiz mv oix fai hnangv gorngv ninh ca'lengc dongh wuov mbuo nyei hnamv. Nqox daaih fih hnangv naaic nor, mv doix wuov auv nyei hnamv. Zinh ndaangc yie buatc meih nzueic nyei, meih suonc nyei, mv baac ih jaax hnoi meih ca'lengc. Liuz ih norm ziangh hoc naaic mbuo maaih doix-dekc aqv, maaih diqv dien doix-dekc aqv, maiv gunv maiv camv fai zoqc. Norm ziangh hoc naaic mbuo simv, doix jangx gorngv simv naaic, mbuo ginv simv naaic. Liuz norm ziangh hoc naaic yie oix naaic, laaic maaih i joux waac naaic. Da'yietv mbuo lorz Tin-Hungh. Da'nyeic mbuo simv mingh mbuo lorz zoux ganh nyungc gong bun mbuo ga'qiex fiu fai? Naaiv ih norm ziangh hoc naaic yie oix naaic yietc norm waac zungv se norm ziangh hoc Tin-Hungh yiem haaix dongh mbuo i hmuangv naaic. Tov Laengz zingh fin-saeng. Yiem yie simv nyei lorz, yie mv zeiz gorngv simv daaih nor bun mbuo mangc gaax, lorz ganh nyungc daaih goiv bun mbuo mv hnamv taux deix jauv fai nor, yie simv lorz, yie simv mingh lorz, yie yaac mingh lorz Ziouv nyei. Yie yaac simv mingh yie daux gaux caux Ziouv naaic. Maiv ziex nzunc lorz, gangx simv mingh mbuo nyei hnyouv corc coqv ngaam hnamv taux oix caux Ziouv jiu tong aqv. Ziouv zungv mbuox mbuo ndaangc wuov dauh maiv hnangv naaic nor, yie yaac bungx hnyouv nyei naaic nor. Laengz zingh oc. Yie naaic nyei se hnangv naaic nor hnangv. Maaih yietc dauh ga'naaiv naaic hnangv se Kei Fuqv fin-saeng. Tov fin-saeng naaic heng deix oc. Yie mv maaih hiuv waac naaic hniev lorqc, weic zuqc yie jiex ndaangc go haic, dorng jaa daaih lorqc. Naaiv se buatc mbuo ih hmuangv za'gengh lorz Tin-Hungh nyei za'eix, duqv daaih dorng jaa za'gengh buatc mbuo ih hmuangv yaac hnamv doic longx haic. Liuz nor, ndau wuov, naaic deix nor se naaic deix mbuo ih hmuangv dorng jaa daaih, ziangh hoc mbuo buatc dorng jaa duqv horpc nyei oc, lorz Ziouv za'eix laanh daux gaux, tov Tin-Hungh dorh, Tin-Hungh yaac dau daux gaux waac. Zinh ziangh haiz gorngv Tin-Hungh zungv dau m'sieqv dorn nyei waac ndaangc, se daaih dau m'jangc dorn nyei waac ndaangc. Nor mbuo hnangv nor haih hiuv duqv Tin-Hungh dau m'sieqv dorn nyei waac ndaangc, liuz nor dau m'jangc dorn waac nqa'haav naaic, mbuo hnangv nor haih hiuv. Naaic se da'yietv norm waac naaic, dangh nor bun mbuo mbuox nqa'haav dongh mbuo ih hmuangv gorngv waac dorng liuz jaax se daaih naaic jaax fai naaic doic fai hnangv nor, bun deix bun duqv hiuv. Aengx da'nyeic norm waac naaic nor gorngv taux mbuo nyei gong-bou, mbuo nyei gong-bou. Yie gorngv mbuo dorng jaa daaih caux jienv yiem mbuo maaih gong-bou camv nyei, lorz nyanc lorz hopv, zoux ndeic fai zoux saeng-eix fai zoux haaix nyungc, liuz nor mbuo yiem jienv mbuo nyei jaa-dingh naaic, haaix dauh zoux haaix norm gong, haaix dauh zoux haaix norm gong, laanh hnangv naaiv laanh. Mv dungx bun hnangv gorngv mbuo mienh kungx bun m'sieqv dorn zoux gong gauh camv, m'jangc dorn, m'jangc dorn gauh njien-youh deix. Liuz nor mbuo ih hmuangv ninh hnamv daaih mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo maaih Ging-Sou dorh jienv mbuo nyei maengc nor hnamv daaih hnangv haaix nor yie mbuo oix duqv hiuv deix. Naaiv se da'nyeic norm waac naaic oc, da'nyeic norm waac naaic. Liuz nor aengx da'faam norm waac naaic nor se gorngv taux mbuo dorng jaa daaih mbu'ziex lauh liuz nor maaih fu'jueiv fai, fai nzengc mv gaengh maaih fu'jueiv nor maaih mbu'ziex dauh fu'jueiv fai. Hnangv oc, buo norm waac naaic. Laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng nyei waac naaic. Dauh nor, waac naaic nor, yaac laengz zingh fin-saeng lorqc. Dongh yie mbuo daux gaux tov Ziouv nyei jauv lorh, buatc Ziouv dau nyei waac lorh. Daaih yiem yie ganh nor yie buatc dongh sic cuotv daaih nor yie buatc dongh mbuo tov Ziouv nyei nor, Ziouv dau mbuo nyei waac laaix Ziouv longc dongh mbuo qiemx wuov norm dorngx laaix Ziouv longc laaix naaic norm dorngx zoux hnangv benx zoux cuotv daaih bun mbuo buatc jienv mengh mengh hnangv naaic nor Ziouv duqv gorngv, ov, Ziouv dau mbuo nyei waac hnangv naaic. Dongh zinh ndaangc wuov, yie duqv naaic dien wuov, mbuo hnangv nor hiuv gorngv Ziouv dau m'sieqv dorn nyei waac ndaangc liuz nor dau m'jangc dorn nyei waac nqa'haav. Yie hnamv daaih norm dorngx naaiv longc jienv nyei maaih, yie mbuo maaih i dauh nduov wuov fun yie naaiv oix gaengh dorng jaa, mbuo oix hiuv gorngv Tin-Hungh dau haaix dauh waac ndaangc. Hnamv daaih hnangv naaic nor. Mbuo hnangv naaic hiuv, mbuo hnangv naaic hiuv gorngv dau m'sieqv dorn waac ndaangc liuz dau m'jangc dorn waac ndaangc. Hnangv naaic nor, tov mbuo laengz zingh fin-saeng mbuo nyei waac naaic tov gorngv deix oc. Yiem ndaangc nor yie mbuo mv gaengh dorng jaa lorh, dongh yie caux nyei sieqv dorn aac, corc yiem Messenger jiu tong yiem naaic liuz nqa'haav nor yie mbuo yaac lauh lauh duqv buangh doic nyei. Mv baac nor yie mbuo buangh doic yie mbuo gorngv nyei waac nor zungv zoqc nyei. Weic zuqc Daanh sin nyei mienh naaic buangh doic naaic hnangv ngau gamh nziex deix nyei wuov nyungc wuov. Mv baac nor yaac zaangv jienv cing-nzengc nyei. Liuz nqa'haav nor yie mbuo yaac a'loqc lorz deix qangx nyei buangh doic, lorz daaih laanh hiuv laanh dongh naaic laaix Ziouv aac, yaac mv gaengh bun yie zieqv duqv mengh lorqc. Mv baac nor yietc diuc nor yie haiz nyei hnyouv ganh haiz hnamv ninh, yaac oix caux ninh jiu tong, haaix zanc yaac maaih hnyouv guaax taux ninh nyei. Liuz nor yie hnangv naaic maaih hnyouv guaax caux ninh jiu tong camv daaih nor, liuz ninh cingx daaih gaux mbuox Ziouv, ninh gorngv, Ziouv aac, se gorngv mv dauh m'jangc dorn mv zeiz aac, Ziouv aac, dingc daaih bun ninh zoux ninh nyei nqox nor, weic tov Ziouv aac, nqaeqv jienv mv bun yie mbuo buangh doic camv jiex jaax, maiv nziex daaih buangh camv nor hnamv haic, nyungc guangc mv ndutv fai mv bei. Liuz jiex daaih nor, yie yaac mv hiuv duqv naaic, yie yaac ganh haiz hnyouv oix buangh ninh, oix buangh ninh caux ninh jiu tong. Yie mbuo ih hmuangx ndaangc mv gaengh dorng jaa, yie mbuo jiu tong nyei jauv lorh gauh camv lorh, yie mbuo oix taan taux Ziouv nyei waac caux sienx fim nyei jauv hnangv. Cuotv liuz laaic nor wuov deix ganh diuc lorh yie mbuo jiu tong benx zoqc nyei. Hnangv laaic nor ih zanc haaix zanc yie mbuo dorng jaa daaih, ih zanc wuov aengx daaux nzuonx yaac gorngv baamh gen nyei, mbuo pou-tong nyei gong gauh camv deix, haaix zanc se guaix deix gorngv, wuov ndaangc wuov gouv gorngv mbuox Ziouv nyei jauv naaiv haaix naaiv haaix, ih zanc mv haiz gorngv mbuox ninh aqv. Nor dorngx yie yaac qiemx zuqc aengx zorc jienv mingh deix nyei. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh muoc nqenx caux ndau wuov gorx-gih mbuo ih hmuangx, ih muonz za'gengh longx hnyouv gau, za'gengh tengx duqv yie camv gau, yaac hiuv duqv gorngv mv zeiz daan yie ganh. Liuz nor hnamv daaih mbuo nyei ziangh hoc yaac maiv ba'ziex mi'aqv, mbuo nyei aengx jiex diqv dien mi'aqv. Liuz nor hnamv daaih norm ziangh hoc naaiv mbuo nyei ziangh hoc oix se bun wuov dauh daaih nyei waac-dauh maah, guangc dien ziangh hoc mv benx hnyouv oc. Ndau wuov ninh mbuo gong jauv, mv longc huaang ziangh hoc, longc huaang ziangh hoc bun ninh guangc. Mbuo zuqc ndau wuov ninh mbuo zingh ginx longx haic nor mbuo ndaangc dien duqv nyei. O, hnangv nor mbuo yie haiz longx haic, mbuo aengx duqv muangx, mbuo aengx juangc jienv duqv muangx oc. O, tov zuqc oc, fin-saeng Fuqv aac, yie la'kuqv da'nyeic norm waac naaic mi'aqv, dau gau. Gorngv taux wuov gong-bou nyei jauv, mbuo i hmuangv gong-bou nyei jauv, mbuo zoux nyanc zoux hopv, mbuo gong-bou jauv yiem mbuo hmuangv doic gu'nyuoz naaic, mbuo hnangv nor zoux, laanh hnangv nor tengx laanh fai, m'sieqv dorn gauh zoux gauh camv fai m'jangc dorn zoux gauh camv, liuz nor m'sieqv dorn hnangv nor tengx, m'jangc dorn m'sieqv dorn hnangv nor tengx. Hnangv daaih naaiv longc jienv nyei, mbuo dorng jaa yiem jienv i hmuangv naaic zoux gong naaic, haih maaih nzaeng qiemx yaac haih maaih nzaeng jaax nyei zoux gong nyei jauv yiem hmuangv doic. Hnangv naaic nor, tov bun nyei m'sieqv dorn gorngv ndaangc oc, ninh benx zoux gong gauh camv jiex maah. Dongh laengz zingh oc. Se gorngv taux gong-bou nyei jauv nor, zoux nyaam fai zoux m'sieqv dorn nyei mienh nor, zoux biauv gong fai zoux aengx camv deix m'jangc dorn. M'jangc dorn nor cuotv naaic nor mingh zoux hnangv, mv baac nzuonx taux nor se gorngv gong-beiv nor mbuo heuc ninh mbuo cingx buangh zoux deix. Maaih ndiev norm ziangh hoc mbuo gengh buatc ninh oc, lueic gau, mbuo heuc jiex, jiex nzunc nor ninh mv dau, ninh yaac mv buangh zoux, zoux mbuo haih qiex jiez nyei oc. Zoux m'jangc dorn nyei mienh nor, ninh mbuo hiuv duqv maaih m'sieqv dorn nyei biauv nor, ninh mbuo mv nangc guaax taux zoux biauv gong nyei mienh, zoux biauv gong, zoux gong muonc naaiv deix laaix ninh mbuo mv nangc guaax taux. Gorngv nor zuqc deix yie loh. Naaiv norm gorngv nor mv zeiz zuqc haaix dauh hnangv lorqc, mv zeiz zuqc mbuo Yogi ganh lorqc. Dauh wuov daaih zuqc aqv. Yie lorz benx gong muonc, gong faix fiuv muonc lorz. Yie laanh mienh nor yaac za'gengh benx yaac maiv nangc oix zoux, maiv nangc oix zoux ndongc haaix nyei mv baac nor, maaih ziex nzunc nor mingh cuotv ga'nyiec mingh zoux gong daaih nor mbuo m'jangc dorn mbuo cuotv ga'nyiec zoux nyei gong lorz ziex nzunc lorz mbuo yaac benx gong benx hniev nyei. Aeqv, nzuonx taux biauv lorz mbuo oix sung deix jaiv naaic nor, hietv kouv deix lorz mbuo heuc mbuo yaac mv nangc oix zoux. Daaih nor ziex nzunc ninh heuc, maaih nzunc nor ninh heuc liuz ninh mingh liuz, Mbuo aqv, daaih dingh dangh liuz sienx daaih aengx zoux nqaang, maaih ziex nzunc ninh zuov mv duqv ninh yaac caangv zoux mi'aqv. Maaih ziex nzunc daaih yaac, se gorngv hungh heic deix norm, daaih haih tengx borng duqv ninh nzox deix la'houc naaiv. Mangc deix fu'jueiv, tengx fu'jueiv nzaaux deix sin nor. Da'faam ziouc ga'bov fin-saeng naaic mv gaengh dau. Da'faam nor, gorngv taux mbuo maaih ndau wuov fu'jueiv nyei fai, ga'maaih fu'jueiv fai hnangv nor. Mbuo dorng jaa duqv ndongc haaix lauh aqv? Yie mbuo dorng jaa daaih nor duqv hnyangx, mv gaengh duqv hnyangx nor yie mbuo duqv fu'jueiv. Ih zanc mbuo nyei fu'jueiv nor duqv yietc hnyangx aqv. Duqv zinh hnyangx nyei, hietc hnyangx. Yietc hnyangx oc. Duqv yietc hnyangx, duqv yietc hnyangx. Duqv hietc hnyangx, haiz fuqv haic. Duqv yietc hnyangx, duqv dauh sieqv, duqv dauh sieqv, laengz zingh Tin-Hungh. Yie mbuo ih hmuangx nyei oix lorh yaac daux gaux mbuox Ziouv gorngv, ov, hnangv yie mbuo lorh oix duqv sieqv ndaangc weic sieqv gauh jienh. Naaiv laengz zingh Tin-Hungh yaac za'gengh buatc duqv sieqv ndaangc. Laengz zingh meih mbuo i hmuangv nyei zingh ginx longx haic. Yie mbuo yaac aav lamh, hnangv se gorngv Tin-Hungh koi jauv nor, yie mbuo duqv nzuonx taux baqv bung maengx nyei, hnamv jienv naaiv nzunc nzuonx taux mbuo haih duqv buangh doic, duqv buangh jiex naaiv dienx taaih ndaangc. Liuz taux nzunc mbuo buangh, nzunc mbuo cingx nyei. Aengx, yie aengx tov naaic nqa'haav norm waac naaic, hnangv daaih nzengc waac naaic. Norm mbuo hnangv nor maaih buonc yiem ndau wuov jiu-baang nyei gong-bou, hnangv nor tengx jiu-baang nyei gong haaix, mbuo hnangv nor maaih buonc tengx fu-sux Ziouv yiem jiu-baang fai? Laengz zingh ih zanc nor yie mbuo i hmuangx yaac juangc jienv naaiv yiem gu'nyuoz jiu-baang nor juangc jienv naaiv, caux jienv ninh mbuo jiu-baang dorh fu'jueiv guanh, dorh fu'jueiv guanh yiem gu'nyuoz jiu-baang. Yiem yie mbuo i hmuangx juangc jienv nor fu-sux Ziouv yiem gu'nyuoz jiu-baang nor, daaih ziex nzunc yie mbuo daaih bung nqoi daaih yiem fu'jueiv mbuo bung nqoi daaih butv benx maaih i guanh, maaih guanh nor benx faix jiex wuov guanh fu'jueiv, aengx maaih guanh nor aengx benx hlo deix wuov guanh, aengx benx i norm dorngx dorh fu'jueiv. Naaic nyei sieqv dorn nor buonc camv ninh yiem aqv, dongh fu'jueiv faix faix wuov deix wuov, ninh corc yiem bung gauh camv deix. Yie yaac daaih ih zanc nor aengx maaih ziex norm siang jiu-baang daaih yiem yie mbuo nyei dorngx leih mv ndongc haaix go nyei. Ziouv yaac heuc yie mingh taux deix siang-sienx nyei mienh muoz yaac juangc jienv nor dorh ninh mbuo hoqc hiuv taux Ziouv nyei waac. Yiem gu'nyuoz jiu-baang nor yiem bieqc naaiv deix duqv i hnyangx aqv. Yie yaac maiv nangc duqv qangx yiem gu'nyuoz jiu-baang ndongc haaix. Laengz zingh, laengz zingh oc, laengz zingh ndau wuov Kaeqv Fuqv fin-saeng nyei waac naaic. Ndau wuov hnamv daaih mienh muoz-doic camv duqv naaic, mv corc maaih deix nyei hnyouv yaac hnamv mbuo nyei naaic nor, laengz zingh mbuo yaac div ninh mbuo, tengx ninh mbuo naaic deix fai yaac gorngv daaih yaac bun orn mienh nyei hnyouv, orn caux yie mbuo ganh. Laengz zingh oc. Hnangv nor, mbuo buatc ih muonz ninh mbuo nyei zingh ginx gengh longx gorngv orn duqv mbuo yaac tengx duqv mbuo nyei hmuangv doic nyei jauv. Liuz nor njiec nqa'haav nor, hitv norm ziangh hoc tov Kaeqv Fuqv fin-saeng daux gaux weic naaiv doix mienh. Liuz maiv zeiz daan naaiv doix mienh, mbuo yaac hiuv duqv gorngv mienh lunx mienh ih jaax dorng jaa fai ninh mbuo leih doic hungh haic gau, weic zuqc mv kaux Ziouv. Hnangv naaiv nor mbuo daux gaux weic jienv deix i hmuangv yaac daux gaux weic jienv ziex doix mienh lunx, maiv gunv yiem haaix norm dorngx. Hnangv nor norm ziangh hoc tov Kaeqv Fuqv fin-saeng daux gaux weic wuov naaiv deix mienh lunx. Ok, nor se laengz zingh oc, haih longc hnyouv haih duqv qangx hiuv duqv hnangv naaiv haih duqv qangx daux gaux weic I^sakc caux Le^mbe^kaa. Ih muonz naaiv duqv daux gaux weic I^sakc caux Le^mbe^kaa naaiv haiz longx hnyouv haic. Gengh buatc mbuo gorngv norm dorngx za'gengh haiz orn hnyouv hoqc hnangv zinh ndaangc loz Ging-Sou, hnangv Ging-Sou nyei mienh dongh ninh mbuo lorz sieqv dorn, lorz ninh mbuo zueiz jienv naaic lorz za'gengh duqv longx haic. Liuz nor hnamv daaih mbuo mv baac hnangv I^sakc caux Le^mbe^kaa nyei fun-faqv nqa'haav hingv camv jienv faaux. Yie mbuo nor mbuo daux gaux oc. Yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, hnamv haic nyei Ziouv, nernh haic nyei Ziouv, dongh ziangh jienv nyei Ziouv, Ziouv aac, laengz zingh meih Ziouv. Ih muonz yie mbuo za'gengh buatc ndau wuov i dauh fun, ninh mbuo za'gengh hnamv doic lorz buatc doic se meih Ziouv ganh ginv bun, meih Ziouv ganh dorh ninh mbuo. Mv gorngv ninh mbuo buangh zuqc nzunc baav haiz kouv nyei, aqc nyei, zungv haih maaih waac naaic gorngv zeiz meih Ziouv nyei za'eix fai bun ninh mbuo dorng jaa. Mv baac nqa'haav yie mbuo buatc ninh mbuo za'gengh wuonv hnyouv, ninh mbuo za'gengh hnamv doic, Ziouv za'gengh ginv bun ninh mbuo. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Yaac yiem naaiv jiex tov meih Ziouv ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo i hmuangv nyei hmuangv doic, caux jienv ninh mbuo fu'jueiv haih yangh longx meih Ziouv, tov meih Ziouv dorh jienv ninh mbuo zaux-mbiec, dorh jienv ninh mbuo maengc benx nyungc zeiv, benx norm njang yiem jiu-baang gu'nyuoz. Ziouv, yie mbuo dorh ziepc Tin-Hungh. Yaac aengx tov daux gaux weic mienh lunx mienh camv haic, dongh jiez gorn lorz doix, lorz jaa dorng, bun ninh mbuo haih jouh meih Ziouv, daux gaux tov meih Ziouv tengx dorh, bun ninh mbuo yaac buangh zuqc ninh mbuo nyei cai-doix dongh meih Ziouv ganh ginv bun ninh mbuo deix hnangv. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo tov daux gaux weic mienh lunx mienh oc. Yaac laengz zingh ih muonz nyei ziangh hoc yie mbuo zungv oix dingh njiec. Yaac laengz zingh hiuv duqv gorngv meih Ziouv haih duqv zipv njang-laangc dongh yiem mv doix nyei mienh. Yaac laengz tov daux gaux weic mienh muoz yietc zungv muangx naaiv dienx taaih ih muonz baac maaih camv laanh yiem naaiv. Yaac tov daux gaux weic ziex dauh nyei mienh muoz muangx dienx taaih nyei mienh, mv gorngv ninh mbuo maaih fun maaih faqv fai maaih fu'jueiv dorng jaa fai, yaac bun ninh mbuo haih buangh doic, buangh doic longx nyei, yaac yangh longx nyei jauv, bun ninh mbuo haih zoux dorngc jauv la'haaix zoux zuiz. Tin-Hungh aac, nqa'haav hingv ninh mbuo haih duqv zipv meih Ziouv nyei en, Ziouv nyei fuqv camv jienv mingh. Yie mbuo dorh ziec meih hnangv naaiv nor daux gaux, dongh dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Ziouv. Laengz zingh fin-saeng oc. Hnangv nor mbuo nyei ziangh hoc bieqc mv zeiz diqv dien, bieqc domh dien mi'aqv. Hnangv nor mbuo bye bye muoz-doic, mbuo dingh njiec oc. Hnangv nor mbuo bye bye muoz-doic, laengz zingh oc. Bye bye. Bye bye.